Miles. Si bellandum est, scribuntur milites. Horum arma sunt galea aut cassis, quae ornatur crista, et armatura, cuius partes torquis ferreus, thorax, brachialia, ocreae ferreae, manicae cum lorica et scuto aut clipeo. Haec sunt arma defensiva. Offensiva sunt gladius, flammea, acinaces, qui reconduntur vagina, accinguntur cingulo vel balteo. Fascia militaris inservit ornatui, rhompaea et pugio. In his est manubrium cum pomulo et verrutum cuspidatum, in medio dorsum, et acies. Reliqua arma sunt hasta, bipennis, in quibus hastile et mucro, clava et caestus. Pugnatur eminus bombardis aut sclopettis et sclopis, quae onerantur globis e theca bombardica et pulvere nitrato e pyxide pulveraria.